Autoridade Protesaun Sivíl liuhusi Sentru Formasaun Protesaun Sivíl Nasionál fasilita formasaun teoria no prátika kona-ba orden únika ba funsionáriu na'in 25 iha APC Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Xefe Departamentu Formasaun APC Nasionál, José Manuel Alves Calado, informa, formasaun ne'e nu'udar atividade rotina husi Sentru Formasaun Protesaun Sivíl, ho objetivu atu eleva no kapasita profisionál APC sira-nia koñesimentu, hanesan resiklajen, refresh training, tanba nu'udar funsionáriu públiku tenke iha koñesimentu hodi prepara ba selebrasaun loron nasionál sira. Objetivu formasaun ida-ne'e ne'e atu eleva ou kapasita profisionál protesaun sivíl nia koñesimentu, i ao mesmo tempo mós hanesan resiklajen, refresh training ida ba sira. Tanba ita hotu hatene katak ita hanesan funsionáriu públiku, ita mós sempre selebra Dia Nasionál, i ao mesmo tempo mós rotinamente isar bandeira kada mês. Fulan, primeira semana ne'ebé mak sempre halo iha instituisaun governu. I esperansa husi ami, husi hanesan treinadór husi sentru formasaun. Primeiru mak ne'e, saida de'it mak kolega sira, ami rai hela ne'e ou ami fó ba kolega sira, bele iha mudansa ou bele aumenta mós sira-nia koñesimentu, i liuliu ba ami-nia pesoál sira ne'ebé maka foin daudauk mai hamutuk ho ami, atu hasa'e sira-nia koñesimentu, atu nune'e iha kada primeira semana isar bandeira, la dúvidas ba instituisaun sira ne'ebé maka orsida sei hato'o husi komandante parada. Formasaun iha teoria no mós prátika. Iha biban ne'e, João Sila nu'udar komandante APC Oekusi agradese ba Departamentu Sentru Formasaun Nasionál, tanba bele kria polítika hodi fasilita formasaun orden únika ba ekipa APC iha Oekusi. Responsavel APC RAEOA, uluk nanain hakarak agradese ba Diresaun Formasaun Nasionál, liuliu iha internál APC nian, ne'ebé mak bele halo planu hodi fó formasaun kona-ba orden unida nian. Ami-nia esperansa katak liuhusi formasaun ida-ne'e, ami hotu-hotu bele hatene saida mak orden unida. I hotu-hotu nu'udar funsionáriu públiku, ida-ne'e primeira vez ita tuir, i ao mesmo tempo katak nu'udar funsionáriu públiku i obrigatóriu atu hatene kona-ba oinsá ko'alia kona-ba marsa ida-ne'e. Ao mesmo tempo, APC, membru APC ne'ebé mak tuir ona formasaun durante semana ida, kompleta ohin loron. Ida-ne'e prontu ona atu bele responde situasaun sira liga ho selebrasaun ou liga ho formasaun, tanba ida formasaun ida-ne'e detallu liu i halo ita komprende oinsá lala'ok marsa orden unida nian. Domingos Meni nu'udar partisipante sente orgullu tanba orden unida ne'e importante ba funsionáriu públiku sira, nune'e bainhira partisipa iha serimónia nasionál sira, fasil ba sira atu hatudu iha formatura. Formasaun ida-ne'e importante tebes ba ami, tanba liuhusi formasaun ida-ne'e ami bele gaña esperiénsia sobre orden unidu. Tanba durante ne'e ami seidauk hatene duni lala'ok husi orden unidu ne'e rasik. Entretantu, formasaun realiza durante semana ida, ho formandu na'in 25, tantu feto no mane, hahú iha loron segunda-feira, loron 13 fulan Abríl, no sei remata iha loron sesta-feira, loron 17 fulan Abríl, tinan 2026.